Horas, Shalom, menjua-jua salam sehat di hita saluhna damang dainang, di dia pe hita maringanan, dameni Tuhan na tatong mangaramoti ngulutna, madongani jala majaga hita. Adorang so hita tangin hata ni debata di bagasan partikenon, jumuluma marsa daniroa hita martanyang mahita. Damemi malehon tuhami ale Tuhan, asa totok kay mardame sonang laho manangihon jala mangun hatam dia pala partikyan. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martaya kami to depamu. Amen. Damang day ng hata ni debata nasa ortuhita dia pala partikyan dia mention buku 2 Petrus bidutolu ayat sada sa tuay pitu o mahata ni Tuhan tapay utiuk ma di bagasan ruhat tabi. Oma surat na paduahon na surat tuhamu akka haholongan manungguli botor ni roha dihamu marhite-hite hata si paingot asa dingot tamu hata akka nang hinatahon yakka panurirang nabadiyay nang pati ni Tuhan jala si paluay na binaritahon yakka apostol muna oma na rumikko botom muna na Roma dia ka ari parpudi akka pangalesem parhata isa-isak na mangaloy akka hisap na sa diri aka namado di dia do harorona na pinarbaganay adung modding aka amatta hoddo salhut na songoni siyan mula ni hasyanganon lamado songoni dang mangator hanasina nang siyan ay do langit ng tano jala marhite-hite ay do haja jadi inorhon ni hata ni debata las marhite-hite ay ido mago ujui tanoon di laptop pon ay ki jala marhite siyan hata ido diramot ibana langit do tano nuaing di piap do asa tu api di ari parhuman jala hamaguan di jolma akka na jahat ido sahana. Huria nenolonga di bagasan Kristus Jesus. Adong sa dapadohan ni Martin Luther taringot to na majaga bumi. Dido ibana bahkan jika saya tahu bahwa besok dunia akan hancur, aku akan tetap menanam pohon apel. Nomor 8 songo dia ibana totong mangulahon akka ulahon na di bagasan akka hatigoran do lomoni rohani di bata. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita di bagasan partikenon ojahan na sa tuhita doko makaholongi bumi do isina. Di bagasan buku Bibelon takas songo dia apostol ni debata ima si Petrus pasahatot akka hata si paingot to akka jalma na porsiya takas do diboto si Petrus diari parpudi naik kon gudang do akka parbarita pargagap akka parpoda haliluon mamudahon na maralo tu hata ni debata tarlumobi mai taringot di haroro ni Tuhan na padua halio do didokon akka pade bisok na sidasan horong gonotisme na somaka porsay Jesus si palua jala na so porsea haroro ni Tuhan na padua halio na dipangasan na sida pikiran na sabing parbinotohang ido nagabetuhan di bagasan ngolo dinasida diturpo jami taon takas do apostol Petrus paingoton akka na porsiya taringot tunasida dido apostol Petrus do
Di bagasan ay na patuluhod da paupaton. Omma narumik ko botom muna. Naroma dia kaari parpudi aka pangalesem. Parhata isa-hisak na maulay aka hisap na sa diri. Adiga manasidaw. Sa sitong na di bagasan partiket ta si senaryo pe nunga budang tabereng tatangihon aka parpuda haliluon natotong mga saon aka hadiryon na something. Alinima di paingot hata ni debata tuhista asa manat tita maralhon na sida. Asa manat tita makaporsyay aka pangajari-pangajaryo. Dia do pangajaryon na patuduhon lo monirohan ni debata na patugun ha porsyata imata tiyo. Alay dia do pangajaryon na dusan lo monirohan ni debata unang tadyo. Di bagasan pangajaryon na pinasa ni si Petruson sungod dia aka parhata isa-isaki patupahon panukuniyo di sukuna sida di dia do haroro na pinarbaga-bagan buasa tubuh suku-suku no di pasak na sida saluh naon di siala na soporsedo na sida Tuhan na porse na sida Jesus dekoro padahal takas duduk Jesus dung nako ibana tu banu gijak ador sonako edo kun ibana do nekoro musay mana do sanga alay gudang no julma di bagasan na paimay maharoro ni Tuhan na paduhalion gabi gudang do lilu akahaporsyon na so ngotaingot tahun siya pulusia mangapin si buaya na patupah pangajarion na idokon on na maaari ni Tuhan habes Allah. Jesus Kristus dakya secara terperinci madokon ariod donengro bulanod donengro ale Jesus Kristus madokon iya harorona na paduhalio tu pertibion song panakko di tonga borngin na marlapatan dang adong tikina na pinatupan ni debata alay na pasti ibanar. Alay akapan po haliluon. Gabi dipake na sida do pangajaran ni Jesus si gabi rehe-rehe. Mangaliluhon hapor siya daka na porsiya. Diboto na sida pangajaryo ni. Alay dang mangulo na sida di bagasan pangajaryo ni. Damang dainang memang tohodo didokon aka halak ulaw na borat na paling membosan toninna ima ulaw paima ako. Pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu. Di Bibel top petakas do tersurat. Songo dia di barita nauli na sinura di si Matius di Bibel 25 10 paropuan na paimahon ima pengantin laki-laki. Alay di bagasan ng bosan na 5 halak gabi terpodom na sida mati palito na 5 halak do na manotong paimahon sa piharoro di pengantin. Amang inang nenlonga di bagasan Yesus Kristus. Kehidupan kita sering juga seperti itu. Kita sudah disampaikan bahwa Tuhan akan datang. Alai jejet kita tarpudum di bagasan partodion. Gabe taulaon aka naso di halomon ni debata. Aleni selaku halak na porsia. Tu Tuhan Yesus Kristus ahado na nang ulahonota pay may mahon manang manomunomo haroron ni Tuhan na paduhalion
na parjulu mai tiup gomos hapor syamu unang mubaho. Gurang dojol masih sonaro na manginang gabi muba hapor sya na makapor sya Tuhan. Gabi ditudalhon debata. Alay marhiti-hiti atan ni debataon tahapor syaid ma. Nekorodo Tuhani paduhalio. Tatiuk mapangajar yono. Tidak penting kapan dia datang, tetapi yang terpenting adalah bagaimana engkau senantiasa setia di dalam penantianmu, setia dalam imanmu. Engkau diajarkan, kita diajarkan, setiap orang percaya diajarkan untuk tetap berdiri teguh di dalam iman, di dalam penantian menantikan kedatangan Tuhan. Engkau tetap beriman dalam menantikannya. Nang pegudang aka perpoda haliluon. Na totong nang marongrong hapor siya muna. Ale selaku jolma nang ditobus di bagasan panubusan ni Yesus Kristus. Unang olo hamuna mago manang mapersuada hapor siya muna. Aka perpoda haliluon aka gonotisisme. Di parsuada na sida do haso ni dibata. Di persuado na sida akan nabinahin ni dibata. Pangajarin na pinatupan ni Yesus Kristus. Gabi di ba na sida do akarehe-rehe. Alay ang guhita manginang. Ikototong do hita di bagasan pos ni roha. Di bagasan hapor siyang natugu. Di bagasan holong ni roha. Paimay maun haroro ni Tuhan. Kita harus memikirkan dalam penantian itu. Tuhan itu seakan-akan besok akan datang. Maka kita akan tetap mengerjakan bahwa kita pantas untuk didatangi oleh Tuhan. Karena kita mengerjakan keselamatan kita. Napaduahon ahado naneng ulahonota. Dinamanomu debata mana Yesus Kristus napaduahalion. Obar tu jahan didok makaholongi bumi do isina. Manekon ulahonota. Ikototong adong holong ni rohan di bagasan ngulutta. Dakola makaholongi diri ta samping. Ale makaholongi portibio do nasa isina. Lapatan na sungod dia. Di bagasan na paimahon haroro ni Tuhan, hari ni Tuhan. Napaduhalio ni unang gabi mago holong tay. Alay perhitian ni Yesus Kristus, perhitian ni debatado hita. Naneng majaga majamoton nasa natinopan ni debata. Ala na hita do perhitian ni debata majaga majamoto portibio do nasa isina. Ikota ulahum mai hobar tulongo ni rohani debata. Maka pada saat ini Bapak Ibu yang Tuhan kasih, sesuai dengan tema dikatakan mengasihi bumi dan segala isinya. Maka dalam penantian ini, dalam hari-hari terakhir ini, kita harus senantiasa mengasihi bumi dan segala isinya. Dengan cara apa? Dengan cara membuang sampah pada tempatnya. Una mabolokon aka sampah nasotuinganan. Payaso na kapengkarangan. Dang manubangi aka pohon sembarangan do karena asik. Alay majaga, mangarajay, majamoto. Ima nekot ulahonota ditiki ari na parpudion. Songon hataridaan nang radi hita majakkon haroroni Tuhan. Napatuluhon damang dainang ahado na neng ulahonota manomu-nomu haroroni Tuhan. Tetap setia di bagasan iman tu Yesus Kristus. Amang inang adon di Tuhan Yesus Kristus bagasan pangajarion na perjolo gabi perpudi na perpudi gabi perjolo. Nomor 8 songod di. Adong do jolma waktu mena imana porse di mana tu Tuhan Yesus Kristus alai dumba tu ibana dan gabi porse ya. Alai adong do jolma ditiki matu do ibana majal Yesus Kristus Tuhan jadi sepangulimana. Gabi perjolo mohon. Gabi ibana mana dapat tua na dapat 5 saham di debata.
Alea anggo kita mangina selaku orang yang sudah percaya akan segala pengajaran yang Yesus sampaikan, maka kita harus setia di dalam iman, mempercayai Yesus Kristus. Unak kita songonaka panurirang pargagap naso maka porsai debata. Ala iko porsia do kita. Debatado manopa saluhuna. Debatado jumadio saluhuna. Debata mawarihon nekoro ibana. Tati gomos haporsyatai. Ido tu palta medalanya ke parngoluanon. Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Yang terpenting sekarang jangan tanyakan kapan Tuhan akan datang. Tetapi katakan Tuhan pasti datang. Karena apa? Karena kedatangan Tuhan tidak terletak kepada pengakuanmu. Engkau mengaku atau tidak mengakui bahwa Tuhan akan datang, Dia tetap akan datang. Nang pedi persuadaho di koko ibarat na manginang di bagasa ngolum di tonga-tonga rumah tanggamu. Nang toho Tuhan iro. Nah pasti Tuhan roh. Sadi hari dan urusanmu dan urusaku ada urusan itu Tuhan. Nagabi urusan ta'aha. Nagabi urusan ta sonari para deho dirita. Majakon haroro di Tuhan ini. Marhite-hite aha buita para de dirita. Marhite-hite na patuduhon holong ni roha. Hobar tulomo ni roha ni dibata. Jadi dalam penantian ini yang kita harus kerjakan adalah bagaimana kita semakin antusias dalam menjaga alam, menjaga hubungan dengan sesama, menjaga hubungan dengan Tuhan. Nah parpudi sehali damang denang nanolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sahala partukang nunga matua ibana jala didok rohana nunga kere mana piga-piga puluh tahun. Di sada bos. Sada tiki di topot ibana ma bos on. Do imana ma ali bos rohaku pensiun na ma. Nina ibana. Roma bos no. Oke mo lihat ma. Ale amangido sada tuho. Sebelum pensiun nina. Amai. Bangun majo sada bagas musenang. Roma na tuon tahe boso nunga matua au sadia haimana dope di gilupe gogokku ninna dibangun di mana ma bagasisya na dang sen nasarohana asal jadi ma dibangun di mana penting saya pensiun na rohana dung saya dibangun di mana Roma imana manopok bos no bos nunga saipe dile ni mana makuci ni bagaso ale ahame ko bos non di pola bos non mai makuci dang adong na bui huliat tuho ni na bos non jala madok moliate dua hau nunga karejo ho salah tua omma bagas na dibangun mon gabi bagasmu sebagai hadiah Tuhan tarjol mama na tua-tua ni mana ma puasa dan senasa rohak kuasa jadi hubaya amang inang nanolongan di bagasan Yesus Kristus hita pejujud de songoni jujud de hita dan setia di bagasan parngoluan dunga hita gabe libah portion hape ahana taula ahana tarikotot ineng dihita do di bagasan panomu-nomuan haroro di Tuhan dapat dua halionon narimu ikut tu hita bagaimana kita mengerjakan segala sesuatu dengan yang terbaik dari segala yang terbaik yang harus kita kerjakan supaya apa supaya jangan ada penyesalan di kemudian hari somona tua-tuai ujungnya menyesal ibana anggo huboto na diawi mungkin bagat do benok kunarwa di bana hita penjujur somoni anggo na huboto ibarat na partoha pada raja ni debata mungkin ima berjuda mungkin Allah kita berpikir somoni mungkin kita masih mau ragu-ragu apakah engkau sudah menjadi bagian dari kerajaan surga tetapi yang menjadi jaminan kepada kita
Nasa julma ng porsyento Yesus Kristus nung apartohap di harajaban waginja. Along partohap pita amang inang. Tahangulum malomonirohan ni debata. Hubartuak ka dalan. Ano niya amang inang di bagasan panomonomuan haronon Tuhan na paduhalionon. Narumikot tuhita ikot taulahum makaholongi portibi makaholongi dirita jala totok kita togu maka porsya Tuhan di bagasan rumah tangga di bagasan akka ulaw si gado pari jala di bagasan akka ngoluta ganup tiki alanya manginang jakok kamu nama Tuhan ini di bagasan ngolomuna sadari yang marsugro di salileng-lileng na dokom ma Tuhan nu ngarade biao romaho alay patarida humaharade ni roham marhite-hite ngulum akka nasitongi. Amen martanya kita. Muliate Tuhan hupasa roha nami tuho. Didenggan di basam na totok kami hilala. Tuhan ajari mahami asa pulin haporsen nai maka porseho. Talumobi manomu nomu harorom na paduhalia tu portibion. Asa gabi partohap pami di harajamu. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan mamasu-masu hita.